Фольклор куруһугар 1995 сылтан үөрэхпин бүтэрэн кэлиэхпиттэн үлэлии сылдьабын уонна бу кэнники Радас оҕо дьоҕурун сайыннарар эбии үөрэхтээһин тэрилтэтигэр киирбитим үлэлии. Бэйэм фольклор куруһугар саха норуотун жанрдарыгар тирэҕирэн оҕолор дьоҕурдарын сайыннарарга үлэлэһэбин. Ол курдук кыра кылаастан оҕо ыраастык саҥарарын ситиһэргэ, тылы таба туттарга бу чабырҕах оруола наһаа улахан диэммин чабырҕах норуот ырыатыгар күүскэ үлэлэһэбит. Онтон орто сүһүөххэ эмиэ чабырҕахха, хомуска уонна норуот ырыатыгар оҕолор дьарыктаналлар. Уонна оттон эмиэ кыра кылааска уонна орто сүһүөхтэн хомуска дьарыктаналлар оҕолор. Бу фольклор куруһуогугар үлэлээбит сылбар сүрүннээн сүүрбэттэн тахха оҕону выпустаабытым буолуо. Ото ол хайысхатынан үлэлии-хамсыы сылдьаллар ол оҕолор билигин. Билигин ол оҕолорум атын оскуолаларынан, республика араас киин куораттарынан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Демьянова Евдокия Ксенофонтовна билигин Ванчулина буолан олорор. Эмиэ утумнаахтык бу фольклор куруһуогунан үөрэнэн баран эмиэ учууталлаан, оҕолору дьарыктаан билигин Чурапчыга үлэлии-хамсыы сылдьар. Дагдаанча Нюргиана Никоновна эмиэ культура өттүнэн хайысхатынан баран билигин төрөөбүт түөлбэтигэр Арылаахха кэлэн күүстээхтик үлэлии сылдьар, үлэтин саҕалаата. Попова Айталина Ивановна Улан Үдэҕэ билигин үөрэҕин үрдэтинэ сылдьар, эмиэ ити культура өттүнэн баран фольклор салаатынан уонна өссө даҕаны бу салаанан баран үлэлии-хамсыы сылдьар элбэх выпускниктардаахпын.